5h50, mardi 1 mars 2016. Lamer bien kalm, ti labriz zis kantite ki bizin. Non lwin ek nou, de trwa bato fek kit lakot kot pesri Donald Félicité dan Baie du Nord. 6h lor lamer. Madame, Monsieur, bonjour. Les titres de ce journal. Réouverture de la pêche à la senne en ce 1er mars. Six pêcheries sont engagées dans cette présente saison. La fête du poisson est prévue à Camp Pintade. Toute une série d'activités au programme de la journée. La saison de la pêche à la senne 2016 vient de démarrer dans l'île. En effet, en ce 1er mars, c'est l'ouverture officielle de la pêche à la senne. Selon les renseignements recueillis des autorités concernées, six pêcheries seront engagées lors de cette présente saison de pêche à la senne, soit cinq pêcheries coopératives et une individuelle. Et comme chaque année, nombreux sont les Rodriguais à attendre le fameux mulet dans leurs assiettes aujourd'hui. Et en direct dans ce journal, Danigel Colette. Donc, Danigel, bonjour. Bonjour Isabelle. Donc, dir nou enn tipe kot ou ete aktielman la, Danigel. Alors, donc, actuellement, mo trouv mwa au large de Baie du Nord. Donc, coup d'envoi pour l'édition 2016 de la pêche à la senne fini done. La bann bato zot deza an mer. Bien sûr, tou dimoun, tou bann peser zot pe a pied d'œuvre pou koumans bate pou gagn, donc, le mulet. Alors, donc, kouma mo dir ou, donc, coup d'envoi fini done, donc, e la, boukou, lamer dan Baie du Nord, ena boukou, boukou bato ki deza lor lamer. E mo bizin dir osi, Isabelle, ki letan li bien kleman e ki boukou dimoun, donk, pe atann mile zordi. Dakor. Me zisteman, a kel er ki pe atann pou ramenn bann premie priz ater la? Alor, donk, apre bann ki nou diskit ek bann peser, bann peser pe dir nou ki, donk, premie priz pe atann ver 10h30, 11h. Donk, lapopilasion kapav, donk, vinn lakot, kot bann pesri. E la, donk, zot pou gagn, bien sir, mile, nou espere, nou swete zordi dan zot lasiet. E donk, devan mwa la, Isabelle, mo ena bann peser depi pesri Donald Félicité, Baie du Nord, ki deza an mer. Donk, bann la pe deza koumans travay, nou kapav dir li. E dan enn ti moman, zot pou koumans ariv kot bizin pou arive, donk pou zot kapav al fer bataz, zisteman, pou gagn mile. Dakor, ben, mersi boukou, Danigel. Sirtou, bon kouraz a vou e a ou kameramenn, e sirtou a tou bann peser ki, zisteman, pe demar zot sezon lapes lasenn 2016. Malgre so laz avanse, Donald Félicité debout lor devan so bato e li pe skrit lorizon pou rod bann tas mile. Bann kiksoz serye koumanse. Lapes lasenn 2016 inn large, bann peser koumans deplway zot file ek prepar kanar. Inpe pli lwin, enn lot lekip peser inn koumans bate. Bataz, se enn aksion ki fer pou pous bann pwason ver direksion kot finn instal file pou fer kanar. Enn ti moman apre, finn kapav apersevwar bann premie mile pou sezon lapes lasenn 2016 dan bann may file sa premie lexersis bataz la. Pou Donald Félicité, sa premie bataz la pa finn enn sikse. Anfin, pou enn le 1er mars, priz la pa sitan normal pou enn le 1er mars. Me malgre li kapav ena delo pouri osi, ki finn pase, inn retir inpe pwason. Me petet ziska taler, nou pa kone. Defwa taler nou kapav gagn enn priz inpe pli korek. E depi nou vini la, sa enn kou la, ena plas ki nou ti trouv enn de mile. Me pwason osi, ena lexperyans parey kouma dimoun. Ou trouv li zordi, ler ou pou vini, ou vinn rod li, li pa la. Me pou sa rezon, enn landrwa ki ti apel Karkas, ki ti ena boukou mile, me zordi nou pase, nanye napa. Me sa, li arive par delo pouri. La, yer, delo pouri kapav inn pase. Kan delo pouri pase, pwason la ale. Me yer, avantier, li la, zordi li pa la. Savedir delo pouri inn pas la. Sa premie zour, sa ki ler pran lakot la, misie Donald? Deziem bataz, apre deziem bataz. Wi, non, pwason, pran lakot la, de pwason. Non lwin, Enn bann touris ki ti pe swiv levennman dan enn bato de plezans finn montre zot emerveyman. Trouvé ça très bien. J'appréhendais un petit peu parce que je savais pas ce que c'était, mais je trouve que c'est formidable. Et bon, ben, on aime beaucoup la pêche avec mon mari, donc ça a un petit peu porté un petit plus sur notre expérience de pêche en mer, en Méditerranée, parce que l'on vient de France. Voilà. Ben, j'ai jamais vu, non, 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 pas du tout. Pas ce genre de pêche, non. On pense revenir l'année prochaine en vacances du côté de l'île Maurice. Et donc, comme on sait que c'est le 1er mars ici à Rodrigues, eh ben, on reviendra certainement, oui. Oui, oui. Venez à Rodrigues, on y était là le 1er mars, donc c'était quelque chose qu'il fallait absolument pas rater. Étant un peu marin, voileux, comme on dit en France, et amoureux de la pêche, c'était à ne pas rater, surtout, surtout. Lor lamer, finn osi kapav frir mile ek finn mem kapav gout li. Bon appétit. Mari bonn. Antretan, travay finn kontigne pou bann peser lor lamer. Lor midi, premie pirog finn ariv lakot dan Be Dinor avek mile. Sa pou peze, li gagn pri, hein. 5000 roupi, 5000 roupi, volan. Si nou kalkil kek dimoun la, nou bizin pran sa. Mem si nou pa kone, zordi, si get tou, hein. Kom dabitid, fil datant ti bien long, parski zot ti nonbre ki ti anvi gagn mile pou dine an sa 1er mars la. Enn spektak ki sa zour la pa kapav rate. Inpe dan lwes, ti ena osi fet pwason sa zour la. Enn inisiativ Komision Lapes ek Office du Tourisme. Se pesri Claude Speville ki finn akeyir sa levennman la sa lane la. Laba, ti ena bann manze lokal ek osi bann spektak kiltirel. Zot ti nonbre viziter ek Rodrige ki'nn fer deplasman dan Kan Pintad pou lokazion. Je suis contente de venir aujourd'hui pour la fête de poisson, parce que c'est pas la première fois que je viens à Rodrigues. Je viens chaque année, deux ou trois fois, même cinq fois aussi. Je viens. Mais pour la fête du poisson, c'est aujourd'hui, c'est la première fois pour moi, surtout à Camp Pintade. Je suis contente. Et comment vous trouvez cette fête aujourd'hui ? Ah, très bien, très bien, hein. Même s'il faut marcher pour aller jusqu'au BO8 chez monsieur Meunier, mais ça me fait rien, hein. Pourvu que je suis venue. Ouais. Comment vous trouvez cette fête ? Très bien, très bien, très bien. Qu'est-ce qui vous attire ici en cette fête ? Ah, la foule, surtout. Et puis, le jus que j'ai bu, aussi les gadiak, comme on dit, les poissons. Comme je suis entrée là, j'ai eu un accueil. J'ai goûté du poisson. Mais c'était très, très bien, hein, formidable. Mwa, enn zelev Marine Science, Kolez Maresal, nou vinn la, nou pran inisiativ, kouma dir, vinn get lor bann lespes pwason ki existe dan lamer, epi lor inpe biodiversite lamer osi. Pa kapav explike, inexplikab. Eski tou le lane ou partisip dan sa? Non, premie fwa, kouma dir, mo vinn la depi gramatin, me mo espere zordi la bonn. Zordi, 1er mars, mo vinn rod pwason. E la, ki ou swete? Mo ti a kontan mo gagn kari fri zordi. Donk, tanto ki ou vinn koumsa la? Si ou gagn pwason fre, ki ou fer? Mo fer enn kari. Si mo gagn pwason fre, mo fer enn kari. Ver 2 zer, finn ena deziem rantre pwason pou sa pesri la. Mile, kapitenn ek karang ti o randevou. Bien pa zoli, bien korek. Pran le 1er mars, nou satisfe. Nou gagn enpe mile. Mile melanze karang tou. Me bien kontan pou pran lazourne zordi, 1er mars. E kouma sa inn pase gramatin, premie fwa zot ti ale, pa ti ena mile, non? Bon, nou gagn de kapitenn, kordonnie. Deziem bataz la, nou gagn enpe mile la. Mo bien kontan, mo vinn dan pesri Misie Tan-Claude. Mo vinn rod pwason, mo gagn boukou pwason mile. Mo atann ziska midi, 2 er. Premie mile, premie vini, gagn kapitenn, deziem vwayaz, gagn mile. Bien kontan, zoli mile. Komiser Richard Payendi, ki ti prezan dan Kan Pintad, pe dir ki sa prezant otorite rezional la pou fer tou pou protez lagon, pou kapav alavenir gagn pli boukou pwason. Mo ti anvi ki lafet di pwason, li vinn enn zafer koumsi dimoun pa zis reflesi, dir zordi fet di pwason, nou bizin manz pwason, me tou seki e proteksion, parski nou, mwa, mo bi se ke si nou anvi gagn pwason, nou bizin protez lamer. Donk, mo ti anvi ki tou bann peser santi ki tou bann mezir ki Lasanble Rezional pe met an plas, setadir pou protez pwason, lapes ourit. Par exanp, kan nou fer lapes ourit, fermtir lapes ourit, nou protez lamer. E sa, li bon pou bann peser lasenn. Donk, se pou sa, zordi, tou dimoun dir ena boukou, boukou pwason dan Rodrig, kouma se lafermtir de lapes a lourit ki amenn boukou de pwason pou louvertir de lapes a lasenn. E mwa, mo dir, tou bann peser bizin denonse kan zot santi ki ena bann dimoun ki fer bann lapes ilegal, tousala. Le mesaz li kler, mo ti anvi ki nou santi ki san laproteksion, nou pa pou resi vremem fer enn bon fet di pwason. Santi ki dimoun zordi, touris, boukou touris, lafet di pwason, li pa zis pou bann Rodrige, lafet di pwason, li osi pou bann touris, parski nou, kan nou fer piblisite, kan nou fer promosion, nou pou invit bann touris pou vinn Rodrig, nou pe dir zot, ena levennman ki pase dan Rodrig. Lafet di pwason, louvertir de lapes a lourit, bann zafer koumsa. Donk, lafet di pwason, li osi touristik. E nou santi ki zordi mem, nou ena boukou Morisien. E mwa, mo kontan, zordi, premie bato inn rantre 8 er edmi, inn frir pwason, bann touris ki la, zot inn gagn lokazion gout le pwason fre. Pli fre ki sa pa exis, donk. Enn pwason vreman fre, zot inn manz li. Me mo le ki, mwa, mo vizion, se ki, anfin, Lasanble Rezional, nou anvi ki vremem le lagon de Rodrig, li kontigne a prodwir pou bann peser. Dan Kan Pintad osi, fil datant pou aste pwason ti bien long. Zot tou ti pe atann mile pou met dan lasiet pou dine. Pou resi gagn enn pwason sa zour la, li ti enn vre parkour de konbatan, ke se swa dan Be di Nor ou ankor dan Kan Pintad. Pou sa premie zour la, finn anrezistre enn priz de 5200 kilo pwason par bann sis pesri de lil ki ti konserne par lapes lasenn 2016. Disi la, bann peser ki konserne avek lapes lasenn ena ziska le 30 septanm pou zot kapav lapes.